Ua tsaug uas nej tseem muaj lub sij hawm muab nuj nqis tuaj koom peb thiab. Yog leej twg txawb kuv no, koj sim saib kuv seb zoo li cas lawm xwb mas los, los yog hais tias kuv hais lus tau siab lawv lawm es lawv los ua rau kuv ne. Txawv leej txawv cov, txawv leej txawv cov, txawv leej txawv cov. Niag kab tom, khiav mus. Koj kiag nws lub plab saib. Me nyuam kab tom no koj los dab tsi no no? Yuav txhob puab luaj ne, koj neej twb tawm mus sab nraud. Ua li cas tsis ci kiag li? Ua zoo cas kub kuv os? Ua li cas koj yuav txog puab li no me tub? Yuav tsis mloog lus kiag li los? Koj tsis ntshai nyob tsam kub tsev los? Me nyuam no ua cas yuav tsis mloog lus kiag li no? Mus, mus nyob twj ywm. Nyob zoo. Koj txiv, hais koj tus me nyuam thiab mas los? Ua cas koj tus me nyuam no yuav tua txhua leej txhua tus li? Txhob pab dhau lawm. Peb mus tsev xwb. Cov hauv qhua twb mus tsev tag lawm, ces nej kav tsij coj nws mus so tau lawm os. Mus tau lawm os. Maj mam na, xib hwb, peb los mus so tau lawm thiab. Ua li, ua li. Caw mus lawm tom no xib hwb. Ua li, ua li, ua li. Xib hwb, wb mus tom kuv tsev haus cawv thaij pem ua si yog. Tau kawg los mas. Nej na, peb so tau lawm. Ua li os. Yog lawm, tsuag tsuag mus lawm. Tsuag tsuag tom no. Ntuj, sib zog tsuam nws so. Yog ua cas ntsaj ntsaj sub, sim muab yawm saib so. Lag Ntshua, kuv yog Coo Vaas Lis xwb os. Hais los so koj puas xav kom kuv muab koj tsa sawv zaum mas los? Kuv xav hais tias lawv ua li no rau koj ces koj yeej kawg tuag thiab. Txawm li cas los kuv thov saib koj lub cev me me xwb na. Yuav tsum yog lawv ua li cas rau koj lawm xwb ntag koj thiaj li tuag zoo li no. Koj txhob txhawj, kuv yuav tsum nrhiav kom tau qhov tseeb xwb. Ho tsis pom ua li cas thiab. Yog ua li cas tiag ne? Tseem nyob thiab sav. Ntxeev saib pob tw tej so, yog ua li cas tiag ne? Cas yuav tuag tau tsis txaus ntseeg kiag li. Tso saib so. Cas koj yuav tuag tau tsis txaus ua luaj li os ntuj? Xyov kuv yuav ua li cas koj tus ntsuj plig thiaj yuav muaj txoj kev kaj siab. Txawv ua luaj, twb tsis pom muaj dab tsi li thiab ne. Tuag los zaum no. Nyob zoo me tub mas. Kuv hu ua Vam Khwv, kuv nyob pem hauv zos tuaj na. Thov koj zam txim rau kuv thiab na. Hnov lawm los? Tau ntev no tsis tau tuaj saib koj, thov koj nkag siab txog kuv thiab. Qhov kuv tuaj saib koj no twb vim yog hais tias, twb vim yog kuv xav tau txoj kev pab los ntawm koj. Yog li ntawd koj puas pab tau kuv mas los? Koj puas hnov, koj cis kuv kom zoo zoo na. Twb yog kuv xav tau ib qho nyiaj mus pab kuv tsev neeg xwb os. Yog li koj puas kam muab ib qho nyiaj rau kuv mas los? Yog hais tias koj pab tau kuv lub neej zoo lawm no, lwm hnub kuv tuaj yeem them ob npaug kiag rau koj, kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsum txaus siab pab kuv xwb. Nws twb tuag tau ntev lawm, yog li cas tsis lwj kiag li? Koj mas raug tsim txom tiag tiag li lauj, xyov yuav ua li cas lauj. Kaus hniav kub lav sav. Koj tawv diam tsis kam rau qhov ncauj thiab puas yog? Kuv sim mus nqa txiab coj los nyom kev soj. Puas tas twb tsis rau qhov ncauj los sav. Zaum no kuv txoj hmoo los txog lawm tiag lauj. Yog ua li cas txoj lug no tsis kho kiag li? Paub lawm lauj, kuv mam li mus nrhiav cov lauj kaub kho kho los koj yuav tsum pom xwb. Ntsej muag no yog kuv tsis pab nws yuav tuaj tau xwb xwb li ntag, cia kuv tsis xyuas soj. Yog leej twg caw kuv no? Twb tsis pom muaj neeg los sav. Ntshe yog dab ncaws kuv xwb. Kuv yeej tsis ntshai. Yeej tsis muaj dab nyob qhov twg kiag li. Ib nyuag tug kaus hniav xwb. Koj yeej tsis kam pub rau kuv tiag tiag li los? Yog li ntawd, kuv mam li muab rab roob nrauj ntawm no, maj mam tsoo koj cov hniav li no, koj tsis txhob ntshai na, kuv tsuas yog maj mam tsoo xwb os, tsoo kom tau koj tus hniav xwb. Ua cas nyob no sav? Tij laug Las Ntshua, kuv thov txim os, koj cov hniav kub no tsis yog kuv txhob txwm dawb. Cia kuv kho koj pw tso. Ntshe nws yuav mob koj cov pos hniav heev li pob. Cas yog lawv muab tshuaj txhaum los koj ne? Koj tsis txhob txhawj li na, kuv yeej yuav tsum tshawb nrhiav kom pom qhov tseeb xwb xwb li. Cia ua li no tij laug Las Ntshua, tag kis kuv mam nqa kuv cov cuab yeej tuaj phais koj tshawb nrhiav qhov tseeb. Kuv yeej yuav tsum tshawb kom paub saib yog lawv ua li cas rau koj, koj thiaj li tuag. Kuv yuav tau mus tsev los na. Yuav nplaum luaj li thiab. Ntxuav muag tso seb. Pab Paub, Pab Paub, yog leej twg ne? Pab Paub, yog leej twg cas ho paub kuv lub npe thaum me thiab ne? Kuv yog Pab Paub los mas, yog li koj ho yog leej twg? Yog ua cas no, twb los lus tshuab los sav? Kuv tsis yog. Yog li koj yog? Kuv yog dab, kuv ua Lam Ntshu. Koj tsis txhob ntshai kuv. Kuv yeej tsis ntshai li os. Yog li koj qhia kuv saib leej twg yog tus tua koj tiag no? Koj na, qhia rau kuv paub mas. Koj xav paub los? Nyob nyob ces kuv cia li tuag kuv xwb. Tsis tau ntseeg kiag li. Ib tug neeg yus nyob yus xwb yeej tuag tsis tau kiag li os. Koj puas paub hais tias yog koj tuag mus lawm koj tus poj niam nws yuav txom nyem npaum li cas no mas? Tij laug Lam Ntshu, koj puas paub hais tias yus txoj sia nws muaj nqis npaum li cas no? Kuv paub lawm hais tias yuav tsum yog koj tus me dab laug ua tus tua koj, koj thiaj li tuag xwb ntag. Kuv twb qhia rau koj lawm hais tias yog kuv tuag kuv xwb no ne. Yeej tsis tau ntseeg kiag li. Yog ua li cas koj ho tuag sai ua luaj mas? Kuv yeej tuag ntev lawm as. Tsis txhob dag kuv, yog koj dag thiab kuv yuav tsis pab koj ntxiv lawm. Kuv thov koj thiab. Kuv yeej tsis xav hnov kom koj thov kuv pab koj ntxiv lawm. Cas koj yuav siab phem ua luaj li? Koj ntag los tus phem na, tsuas yog kuv xav pab koj xwb. Kuv tsis xav kom koj pab. Koj mloog kom zoo, yav tas txawm tias muaj teeb meem dab tsi los kuv yeej ib txwm pab koj los sav. Yav tas los kuv yeej tsis tau thov koj li na. Txawm koj tsis tau thov los kuv yeej pab koj tas li ne. Qhov ntawd tsuas yog koj na, tsis tas yuav hais dab tsi ntxiv lawm os. Kuv mam saib saib tag kis koj yuav zoo li cas xwb. Pab Paub, yog ua cas koj tsis nkag siab kuv tus ntawm no kiag li? Yog tias koj yog dab lawm tiag, sim los muab kuv tom kiag soj. Kuv yeej tom tsis tau koj li os. Yog ua cas no? Vim hais tias kuv twb tsis yog dab tiag. Tsuag tsuag peb cia li mus. Lam Ntshu, tij laug Lam Ntshu, koj nyob qhov twg mas? Cas tsis pom lawm, ua tau txaus hlub heev li. Kav liam. Nej los lawm los? Zaum no nws puas ntseeg koj thiab? Nws yuav ua li cas ntseeg na? Tsis tas li ntawd xwb, nws los tseem chim rau kuv kawg. Neb tsis txhob xav tias ntshe nws yuav tso tseg yooj yooj yim. Yog li nws hais li cas no? Nws tseem hais rau kuv hais tias nws yuav tshawb nrhiav kom tau qhov tseeb xwb. Yog li ntawd yuav ua li cas? Hais txog qhov ntawm ko kuv los yeej tsis paub yam nkaus li thiab. Qhov zoo tshaj ces peb cia li muab nws tua pov tseg kiag xwb. Txhua yam no yog tim kuv nkaus xwb. Thov koj tsis txhob tua nws thiab, vim nws yog kuv ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws. Yog koj qhib ncauj thov kuv li ko, kuv mam li zam txim pub rau nws ib zaug los tau. Dab laug, kuv muab ua twb zoo xav lawm. Tej teeb meem uas peb tau tsim los no, kuv xav hais tias peb ua tsis raug lawm. Yog ua li cas koj tseem yuav hais lus tsis muaj qab ntxhiab li koj thiab? Koj hais tias kuv hais lus tsis muaj qab ntxhiab no los? Koj tus ntawm ko na tsis muaj qab ntxhiab na. Os, kuv thov txim thiab. Tsam no los twb lig lig lawm, kuv xav hais tias koj kav tsij mus pw. Yog cas koj yuav hais zoo ua luaj rau kuv li na? Hmo no kuv tau hnov koj lo lus qab qab zib li no mas ntshe yuav ua rau kuv tsaug zog zoo heev li os. Koj caw koj mus tau. Caw mus. Kuv mus lawm na. Tam sim no koj xav li cas xwb?